Jadi, yako makkeda syahrul Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sa'ban ipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangengngi, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Yang kami muliakan dan saya takzimi Gurunda, Ustaz Sahidin, S.Ag. Beliau adalah penyuluh di KUA Kecamatan Baranti. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Beliau guru saya, mulai di YMPI Rappang, bahkan waktunya ujian saya tinggal di rumahnya beliau. Ujian nasional itu tinggal di rumahnya. Alhamdulillah bisa bersama beliau pada sore hari ini. Yang kami muliakan ibu-ibu Majelis Taklim Muslimat NU, JSM juga, jamaah safari muslimat, datang orang tua kita, Mak Kamba. Masya Allah. Iya. Terkhusus kepada para pengurus Muslimat NU Kecamatan Baranti. Alhamdulillah, sore hari ini kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi ya ko berkaitan dengan keadaan, uleng ini adalah bulan Rajab. Iyatu ko uleng Rajai, dua tellu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Yang paling masyhur doa nappagguruangeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambaiyangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajja. Iyako barakka illau berarti derajat. Iyako makkeda te berkah berarti kualitas. Iyako mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya, nilai. Iyana iyako meloki yale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajja. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban, syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban, ulekku, naseng Nabitta. Syahru Ramadan, syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang, ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Makanya tellu itu, uleng Rajja yonroi baca istighfar mega, uleng Sa'ban ipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan sholat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangeng iye, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatamai ro paddoangengnge. Okko ilalenna uleng Rajja, matu sampai Sya'ban, iyako kopi Ramalang matu, nappa paja ibaca. Iya. Nasaba barakka illau koe. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iyako iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bami, "Astaghfirullahal azim." Engka lalo makkeda bami, "Astaghfirullah." Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Engka to bacai Allahumma anta rabbi. De nakkeda astaghfirullah. Makkedami Allahumma anta rabbi. Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau toba'na je, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Jadi millau allinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak ko essoi, namate iyatu essoe, iya jamingi. Okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu paddoangengnge makkeda to panrite, nigi-nigi mamalkangi namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala ujaming, tama ko surugaku. Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid iya memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iya moro pakeanna napakewe, narekko pakean napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Ndak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Iya ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteang memetti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kala. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid to tu. Yasengnge mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya ko ki pesantrengnge mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na niparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja na iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko matei anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedami haddesae, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng, "fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana, dena nirekeng. Ega makkiro. Pada idi he. Loki mappangajiang makkoe, makkeda meka lao mappangajiang, natakko naleppoki oto nato mate, mate syahidki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko ka ro matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu salama. Umma'na Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Iya. Cumang kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Pekkoni mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle missengi ro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tassara jenne, ya narusak jenne, tausahakangi majjenneki. Jangan jauh dari wudu. Pa itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pa engka tu ada khadamnya wudu itu. Yasengnge khadam, malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja, ko engka jenne na de tu nakenna iya tu pattipu-tipue. Aga je senna ro paccampa-campa. Tidak. Narekko engka jenne na tauwe. Makanya ko to mello pasae suroki majjenne. Meki salai bola jenneki. Nah, dari karawa misalengkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere mola wanna, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalnya tubuh. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna mako lala matane patas. Hi, hi, takkita mako, ih, magampang yala gaganna tu. Apa, pada metto ko sitengngami otakna makanre. De metto, tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Tissamo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, ke. Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo, nappa tawakkaltu, nappa kedasi alallahi. Tasekkamma iya tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasa te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi'mi. Palaleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu ya toro na pale yolo ajena. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi'mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata, degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappaki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka totu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyanaro ibaca narekko ciaki nakenna iyaro napacampa-campae, iyako puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim, akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tauwe. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mi ero to? Fatihah. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubbuki okko lapalangnge. Iyako engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ipaccanneri iyaro. Nappa okkoro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro bola ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tassillakengngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki, engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringengngi ribacangi. Iya. Iya. Iya engkai lakkainna, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Okkoro dha ipatama. Man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jaji pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya, pi aku baca anu mi, de to nipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippe, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasa'e ko Juma'i ko ele'i, nappa tatempele koro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah dega ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodanni ya mesiki Pak Guru. Makkeda gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak Bu. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkedai to panritae mamalkangngi iyaro, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa itaro, kanya ko ki selana yoki ko kertas nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele iyo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya ko ninna wita werewa pemang itu. De to ninna wita darata. De bisa ko tanang-tanang yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawanna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker ka, oh, macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete dini seng makan maja nang huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Ya, huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Dipakai. Jadi, itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Iya. Kemudian, di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Yang magala, mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De' to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkedai sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa samanna de nengka nabuka. Bettuangenna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Rajab siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Rajab samanna de nengka nappuasa. Bettuangenna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onna ero, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Rajab. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kitta'e, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, okko uleng Rajab nasaba passidekka, engkani wae rinung siba beppai. Iya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Rajab, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahamo maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu, mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Rajab engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de, ibantu-bantui. Isa makkeda, "Oh, iya nanae massikolae memang kamaja ko uleng Rajab, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Je to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iye. Jadi iringangengngi babanna. Itu barakka'na ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Rajab. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Rajab taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Nau makkeda mi, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Atau makkeda mi, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. De naga cau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakangngi sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Assalawa'ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacangi salawa. Na salawa kaminang makanja e tu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau yillau doangeng, Nabitta sibawa Nabi Ibrahim. Jadi iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doae itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Isaliwenna tahayya e de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e, langie melo nola menre. Jadi iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahani? Jadi iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato asenna. Tapi iya makanja ko sukku e baca. Sukku e. Tapala manemmu iyaro to? Iya, tapi iyanaro meki millau doang. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Keregi na guru iye." Sisenna iyaro tae sidappena, natanaika, nakabbika naseng, "Wedding ga jepe naseng ibaca tahayya e ko to millau do?" Kaka to pa tau maka kunru iye. Naseng tadaku tania tahayya, iyaro riaseng salawa. Naseng wedding ga jepe ibaca tahayya e ko to millau do, dakku aga ji yaseng tahayya. Iyaro dakku baca salawa, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, wakkoniro ko makunru pahang ite. Namarajae wade dissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Ah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu itu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu. Makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi, dena sembarang tu ko to massempajang sunna, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa, ya biasa-biasa. Yang penting massempajang sunna ki to. Sempajang sunna haja. Biasanya tu ko sempajang sunna haja, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu katellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napangaruhi ladde tu kehidupangnge. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tu aja panguppu tiada. Iya, aja talai panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko talai panguppu, de. Namo tabaca kasi sebbu tabbat yada, de to tamadosa. Apalami talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mangangka derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunna haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Tappa makkedani, "Uwe." Maddarekeni depa najamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, cicemmi tabaca pallawangenna mangaribi e issa, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabacai akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na nacicemmi. Gitu ke. Magai? Nasaba pahalana iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunnaki, tapala'mi suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabacai saliwenna. Apa pada-padamu itu ko to mangaji siba ko to massempajang. Ibaca iyaro surae. Makanya ada ulama kita itu de nengka niruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunna'i, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya, pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi e issa, tania wettu mangaji. Pasangi ya. Pallawangenna mangaribi sibawa issa, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okkoro. Aga pe ipake? Sempajang. Assempajangi okkoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkiri'mi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu issae, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi issae engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada moi. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng torrewa, asaba puraki makkareso ko lino, yurusu mana jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu, mangaribi issa to monro masigie, aja na to rewa lao bolae, assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna, ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwal asenna pallawangenna mangaribi issa, kega matanre appalanna ko mangajiki massempajang. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, padai ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangaribi issa tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Tapahang ya? Megani mapeddi ulu. Apa engka bacana yo kada-kada. Iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi te, Ustaz. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de na salah. Rogimi. Ko to melo maddeke pahala, de na salah, mangajiki, malolongengi appalang, lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangaji, tapalaworiwi, kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namo mi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteang memettoi Nabitta, degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insya Allah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iyatu. Iya. Jadi yokki tu monro ko pabbalu-balu, insya Allah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkan iyaro. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Katta palakmu qul a'udzu birabbil falaq to? Pas kita palak iman kawan ni. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo ibaca. Itu wasyams surah ke-91. Iya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi sibawa wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ya ko de tapalai tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Lao runtu ko haddese makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe ni awita iyaro HP na mani tuli napakko ako mangaji wi. Nabawa Korang, pattilawah ro wita nala mani rippe. De napada tu barakka sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namui karawa mitu Korangnge 2000 to appalanna. Tapi iya tosi niakkalengi. Tuli karawa batosi makko napa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Ega. Itu aja. Maka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa batoni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh Di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu Isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi Isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah syuruk to. Iya peni jama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunnah Isra. Jaji monrinna subuh tu dega sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah Isra e, sempajang sunnah duha mo ri pammula wettue, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah syuruk e, panguppuna wadduha siba alam nasara. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, liangi paddoangenna. Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu dimasemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa iya ketellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, ai tania. Ina sileangengi ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, age baca. Tabacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itutu Fatihah. Itu sikiri lahereng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja lah kada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu maco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bami. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya miko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marajjito, mo massikire marajjito, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh, melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.